Quick one, my people. This video na quick update of Carta Dedicata Te, the blue card. The date wey be say they wan activate the card because they don still change some few things. Those of una wey receive notification for una postal application say dem don accredit una 500 euros for the blue card, and una first get that card last year. So some of una go, some people go even do update about am. The card never still dey activated. So if you know say you get the card for house that last year, when you receive message, you dey entitled to the card. So una fit go use am buy anything now. Why? Because dem don activate am again. The blue card don already dey work again. So anytime now, you fit go African shop, you fit go supermarket, you fit go use am buy food stuff. E don dey activated. For those of una wey be say una no receive any message, but una first get the card, it's two ways. Either you no dey eligible again to receive the card, or maybe because you no get the application, na make you no receive am. But if you still get the card, you fit still go try am now for posta, check am if you still get the pin. Put am, slot am in, put the pin. If e fit let you see Lista Movimento, e show say e don dey activated. But if you no still go posta, you fit go direct to any supermarket, go use am buy something. If you use am buy something, you wan pay, e work, e mean say e don dey activated. For those people wey dey the category say they receive the message quite alright for their postal app, but they no get the card last year, they no first get the card. Two things: either una carry the message go una comune, they fit give una letter, or una carry go post office, or una go go post office direct with your carta d'identità or codice fiscale. They go look am, they fit give you the card, because presently the card don already dey activated. INPS don activate all the cards. For those wey be say no receive any message at all and they never first get the card and they meet the requirement, una fit go una comune, they will give una letter, then una carry go posta, go collect the card. For those people be say they dey receive carta acquisto, e dey possible na two ways. Either based on say people be say their comune, they no too poor, you fit receive the card. E still dey possible say those people say they receive carta acquisto, depend on their comune, maybe they no go receive am, because when they do am last year, even for the update wey dem give, e dey normally, if you dey receive carta acquisto, NASPI, unemployment benefit or any other benefit or assegno di inclusione, you no dey entitled to receive am. But for that of carta acquisto, na two ways. E dey possible say you go still receive am, depend on your comune. Thank you and remain blessed.